wngkha Khumulwngni Dukmali Hati Bazar gana o Tipra Motha ni wngwi Khumulwng committee ni kaisa office tangnok swnamna naimani thang tini sabojani samung sitra khainai rok o jaga o kwbangma pillar rok kaijak tongmani aborok kuchai rwglangkha flag rok naisikdi flag rok khikhagwi khiklai bai kwlangkha. Pillar rok baijak, pillar baijak. Sabojani khlai kwlangkha abo sai manliya. Belai uanama singcha. Borok kwbangma pillar tongmani kaijak. Borokni bisingo kongnwi kwmajak hinwi sai mankha. Obo wngkha Khumulwngni Dukmali Hati Bazar gana o Tipra Motha ni wngwi Khumulwng committee ni kaisa office tangnok swnamna naimani thang tini sabojani samung sitra khainai rok o jaga o kwbangma pillar rok kaijak tongmani aborok kuchai rwglangkha flag rok naisikdi flag rok khikhagwi khiklai bai kwlangkha. Tamo khe chwng oro Tipra Motha, Tipra Motha ni no. Ang to emon kuno neta ya, leader ya. Tipra Motha ni je chini oro tongo kwbangma secretary, president. Hai phano ang sasinai. Tamni hwnba chwng oro prai 1.5, 2 mas, 3 mas ni swkang Tipra Motha ni office tangnani hwnwi chwng bazar o chada khaiwi pillar paibaimani, khuti paimani. O khuti koyekta kaijak tongo. Chini oro local ni, local no hwnwi sakhe oro to Guwahati ni ba Dharmanagar ni borok phai to nosto khaibai glak, hamya samung khaibai glak. Ang asa khai oroni hamya je samung khai tongnai rok borok no khai khna. Je chwng o khuti rok phaimani no tabuk swbai rwpai kha. Tai flag tongo, flag kaijak tongmani flag kuchai khitar rwkha. Tai abo tamungwi borok omo hai khaikha, chwng uansugwi maya. Obono chini kaisa chwng uansuk tongkha tabuk je borok hamya rok salbrum hamya no uansugo, hamya samung no khaigo actually. Borok kaham rok khe kaham no uansugo, kaham samung khaigo. Hwnkhe obono tini je Tripura Motha, bo keboni sotru ya, non political organization, obo rajani motha. Chwng boni bagwino agi kwbangma tak sana thangkai kok tongo. 70 bosor dhore abo chwng kwbangma party khai phaikha. O yak bai tok togwi koi bosor minister, MLA, MP, CEM, MDC bibhinno swnamwi phaikha. Haiphano chwng lama nukliya. Kaisa chwng tok chini Maharaja simi si khlai mano hinwi no chwng khatong khajak khlai Tripura Mothani bagwi o Khumulwng amchai bo naikoljak thung o office ni bisingtwi hinwi tanglainani chaitok laimani a jaga chwngno samung sitra khainai rok ebangwi chini office ni manwi wngkha pillar no swbai khainai. Hwnkhe sabo rok wngkha toka bahai rok kunu borok to tong? Abo to tabuk chwng tam samno dus rwnai, chwng kebono dus rwya. Chwng kebono chini mokol bai bo nukya ba. Tobe chwng chaitogwi tongo, abo sabo khaikha. Chwng rwknai, twrwk twrwk sai manani bagwi chesta nai tongo. Obono sai manmani pore o je Tipra Mothani bagwi tamo decision nahajak chini Maharajani netrite je khaimano obo hai kheno khlaijak thangnai rule. Hwnkhe legal action naharnani bagwi uansukjak to tong? Legal action naharnani bagwi to chwng omo hai borokno legal action naharwi to borokno tisai twi phai maya. Jehetu borok hamyano tisana khai tisai tubna hwnkha khe chwng bono hamjakmung rwi se tisanai, nangkhe chwng bono bujuknai, sai mankha khe obo se chini naharmung khe. Tabuk tini phungo ang kaisa koktwma mankha je chwng oro Tipra Mothani wngwi office swnamnani chong tongmani. Office ni pillar kainwi kaitham swbai kwlangjak kha. Abo bodini swbai kha chwngbo ang bo sasuk maya, sobo swbai kha chwng ang bo sasuk maya. Jodi kebo jodi borok swbai tongkhe ba amo chini bagwi belai khe chaya, chini bagwi kebengmung phaima kwlaio. Chwng tamni khe chwng kunu party no kebengma khaiya bo tabuk thangna glak. Chwng party no borom rwi phainai phaima buya oro. Chwng naima khe chwng Tiprasa bai khe thansa wngwi lukuno chwng chubai man. Norok joto nugwi tongo je o tini nai tongnai rokno ang koinai. Chini mothani yakni yaphani phaite chwng bwswk jordi Tripura hao chini Tiprasa chini lukurokno chini dopharokno chubai tong norok kaham khe saimano. Chwng chini chubamungno nasigwi da borok ba amo selengjagwi da chwngno ba omtwi khlaima khlaikha saimaliya kunu buji maya. Chwng keboni kebengmung phaiya kho tabuk. Hwnkhe amoni bisingo jodi norok jodi omtwi khlai tongkhe jodi borok chini lukurok chini dophani borok jodi khlai tongkhe nokno koi phinai please borok omtwi chaya samung ta khaidi. Dophani samung, dophano naikolnani samung se chwng oro office khlainai. Nini chaya phuru bo chwng phainai, ani chaya phuru nwng ma phainai. Amtwi chwng thansa khaiwi samung khlainani bagwi chwng oro office khainani hinwi chongmani. Oro tabuk sai khna rwkha nokno chwng bono nasigwi ba revenge nanani amtwi rok kunu chini nasikmang kwrwi. Chwng tamo nahaya. Chini kok hwnkhe chwng buino bai khe hamjagwi chini mothao chwng thansa wngnani, bai khe phan thansa khai tubunani, luku kaisa mochomsa phainani amno se chwng chai tongnai. Kebo bai kebo nasilai laiwi khorang som, mwkhang som, bulai toklai chini amo nasilai. Kunu phan kwrwi mungsa phano glak, chwng aboni bagwi kebo dai bo riya. Jodi kebo khlai tongkhe bono koinai, next time o please chini bagwi surjadi, chwng amtwi hamya samungo ta talangjadi. Chwng naiya, chini samung khe chwng thansa khlai, office khlaiwi, nwng bai ang bai pal khe achugwi o Khumulwng amchaini lukurokno bai khe chwng chubai man. Chaya chukya tongkhai, hamya wng tongkhai, kebo chwrairok lam koroi tongkhai, bono chwng bai khe thansa khe tubunani, amoni chwng sai tongmani bisingtwi chwng motha sanama nainai.